that you are part of our concert as well. And when you see the carols with the asterisk next to them, we would like you to join us on the singing of those carols that are printed in the program. Thank you. Ding dong, ding dong, that is a song with joyful ring dong.
words of the next song are in Hebrew. And the Jewish people awaited a Messiah. The song has gained its greatest significance during the Holocaust, when thousands of Jews sang this song as they marched to their death in the gas chambers. Here is the translation. I believe with a complete belief in the coming of the Messiah. Even though he may tarry, even so, I believe. Thank you.
La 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 la
Of the Lamb.
things for you and for me. Thank you again for being here, and we wish you all a wonderful holiday season.